Estamos aquí en otro video con Moni Noticias. A petición de mi amiga Regina, hoy les contaré de la nueva película Animales Fantásticos y dónde encontrarlos. Ya fui a verla, está padrísima. Hay muchos animales increíbles y mucha magia en toda la película. Me encantó, no se la pierdan, está súper entretenida. Y no olviden suscribirse y darle like a mi página y seguirme en Facebook.